uban ni ko maglungag tagkan. Bilis nagpan guys, bugas. So guys bilis ko guys. Balik lang ko niya guys, taruhan sa nagbilis. So guys. Nagkilis guys, balik lang ko niya. Pero makabangag. Sa ata naghulat ag bukas sa kanon guys, sayo sa Tag-Ilias. Wala guys, nagbukal na. Hulat lang mo. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Guys, luto na guys. Aso-aso pa. Na guys. Eat na tayo guys. Kaon na mga kabangag.